Häerzlech wëllkomm zu enger neier Trailer Reaction F1. Jo, sou heescht den Teaser zum Formel 1 Film an der Haaptroll mam Brad Pitt. Alleguerten déi, déi d'Formel 1 verfollegen, déi hunn, mengen ech, iergendwéi matkritt, dass do Dréiaarbechte waren. Dat war jo ab engem gewëssenen Zäitpunkt war dat jo Thema. A mir kréien ebe lo e Formel 1 Film. An Jo, ech sinn ganz gespaant wéi dat ganzt soll ausgesinn, wéi d'Feeling dovunner wäert eriwwer kommen. Ech weess nämlech nach net ganz vill, ausser dass et eben, dass eben elo den Brad Pitt an der Haaptroll ass. Ech perséinlech sinn en, elo wollt ech bal grousse soen, awer dat wier elo och net esou richteg, awer ech sinn en Formel 1 Fan oder en Zuschauer op alle Fall. Kucke mol mol méi mol manner interesséiert ne. Ech mengen vill Leit déi Formel 1 kucken wäerte verstoen dass et aktuell virun allem, obwuel elo erëm e bësselche méi, awer mir haten esou vill Courssen, soe mer mol esou, wou ech gekonnt derbäi agepennt sinn. Sou an jo. Vill Wand ëm näischt elo grad hei mam Virgespréich, well ech vun Tuten a Blose keng Ahnung hunn, wat mech an dësem Trailer erwaart. Dowéinst kucke mir eis dësen Trailer mol direkt un. Auf geht's! Red Bull, Ferrari, Mercedes, Aston, now McLaren, all have a speed on the straights. Ok, Apple Origins. Ech war mer elo net méi sécher. Ech mengen et ass nämlech keng richteg Geschicht. Ech wollt elo net virschnell eppes soen. Ech mengen et ass einfach eng erfonnte Geschicht. Mee dat dat gesi mer elo gläich, well et spillt jo elo an der haiteger Zäit, ne? Mir hu jo Red Bull, ne? Dat haten och Aston Martin, ech weess et guer net. Mercedes, Aston, Ja. now McLaren, all have a speed on the straights. Our shot is battling in the turns. We need to build our car for combat. How am I supposed to make that safe? Who said anything about safe? Who, who said anything about safe? Cool. Okay. Ja, huet schon coole Feeling. Oh, dat war zwar ah, schon eng cool Perspektiv, dat muss ech scho soen. Ech fannen dat esou cool, dass du gesäis se elo alleguerten do stoen. Dat heescht, mir, mir kucken da lo de Film vun enger, vun engem erfonntenen Team, wat dann eben elo an d'Formel 1 erakënnt a sech elo vis-à-vis vun deenen anere Chauffere behaapte muss. Mir gesinn hei Verstappen, Perez, Alonso, Sainz, Leclerc, wien ass do hannen? Ass dat Stroll? Ech weess et net. Jo, fannen ech, fannen ech scho mol cool. Virun allem, also déi Perspektiven do, ja dat do ass jo krass, dat gëtt engem sou richteg, sou richteg Videospill-Vibes, ass scho gäil. Ech weess, dass Diskussiounen op der Streck waren, well se während den Trainingsphase meng ech gedréint hunn a gesot gouf, se wieren ze lues, de Brad Pitt wier ze lues ënnerwee. Kloer, dass heen net an deem Full Speed wahrscheinlech gefuer ass, wéi si dat wäerte man. Oh, dat ass zwar, dat gesäit zwar gäil aus. Schued, deen ass leider net méi derbäi. Komm mer kucken eng Kéier. Wo ass en? Do, leider nemmi derbäi, schued, fannt ech awer cool dass en et nach an de Film gepackt huet. Gëtt eis natierlech elo null Kontext, dat wëll ech elo einfach mol esou soen, ne? Dat fält mer elo mol einfach mol esou op. Mir kréien hei We Will Rock You vu Queen, wat einfach mol als coolt Lidd einfach mol drop ass. Ass an der Rei, e schéinen Needle Drop erëm, mir kennen et jo. Awer elo esou vum Kontext hier kréie mer elo net vill mat, ne? Mir kréie elo einfach nëmme mat. En neit Team an dann gesi mer elo Rennszenen. Ech hätt mer awer elo, ech denken elo net, dass an den nächsten 20 Sekonnen nach vill kënnt, awer ech hätt mer awer elo vläit nach e bësse méi Kontext gewënscht. Ech hoffen, dass dee Film herno net zwou Stonne laang Course ass. Jo, ok, cool. Summer 2025, Film for IMAX. Jo, dat kann ech mer virstellen. Jo, gutt. Apple TV Plus, ok. Da wäert en dono, kuerz Zäit dono, wäert en dann op Apple TV Plus kommen. Awer, ähm, jo, ech hu mer elo erwaart, dass mer méi Kontext kréien. Bis elo kréie mer nëmmen Inszenéierung. Bah, ech wäert mer, ech wäert mer de Film esou oder esou wäert ech mer en ukucken. An ech weess guer net, wien den, wien huet en da gemaach? Solle mer dat mol kucken? Solle mer dat mol kucken? Mir gi mol op IMDb. Sou, do ass et schonn. Wien huet de Film da gemaach? Kucke mer mol, ob mer eis domadder vläit e bëssen, Joseph Kosinski, okay. Ha! Ok. Top Gun Maverick. Dat ass, ass ok. Hat ech gär, hat ech richteg gär. Deen huet mer richteg gutt gefall. Hien huet awer do Regie gemaach. Ok, gutt. Jo gutt, nehme ich mit. Nehme ich mit, freue ich mich drauf. Ech denke wann, dat do war jo elo just, dat ass jo eigentlech just, genau, dat ass jo Teaser. Dat ass jo Teaser, et sief em dowéinst verzien, datt mer vläit elo net vill Kontext kréien, datt mer eben elo just eben en Teaser kréien an datt dann vläit en Trailer nach elo an d'Zukunft kënnt, deen eis e bësse méi Kontext gëtt. Ech denke wann deen Trailer da kënnt, da kucke mer eis deen hei um Channel och nach eng Kéier un, da gi mer do vläit nach eng Kéier e bësse méi genau an d'Analys. Esouwäit wéi ech eben an deem Format hei an d'Analys ginn. An dann, jo, erzielt mer gären an de Kommentarer, wéivill Bock dir op esou e Formel 1 Film hutt, ob oder ob iech dat iwwerhaapt net interesséiert. Awer de Brad Pitt an där Roll fannen ech jo scho mol ganz cool. Voilà, an an deem Sënn géing ech soen, war et dat och schonn. An dann wollt scho wënschen iech vill Spaass am Kino, ass jo Quatsch, dat war am falsche Format hei fir. Jo, da gesi mer eis an iergendengem anere Video op mengem Channel hei erëm. Kuckt iech gär enke bëssen ëm, hei ass recht vill drop. Sou, voilà, dat war et schonn. Allez, ciao!